Ҫынсем пурӑнакан вырӑнпа кӑмӑллӑ пулни патшалӑх умӗнчи тивӗҫ. Чӑваш Енре юхӑннӑ ҫуртсенче пурӑнакан халӑха ҫӗнӗ хваттерпе тивӗҫтереҫҫӗ. Тӗп хуламӑрти Богдан Хмельницкий урамӗнче 50-мӗш ҫуртра пурӑнакансем патне те пысӑк савӑнӑҫ ҫитрӗ. Кивӗ те япӑх вырӑнтан вӗсем ҫутӑ та хӑтлӑ ҫӗре куҫӗҫ. Богдан Хмельницкий урамӗнчи 50-мӗш ҫурта пӗрисем иртнӗ ӗмӗрте урӑх хуларан куҫса килнӗ пулсан, теприсем ачаранпах ҫакӑнта кун кунлаҫҫӗ. Вӗсенчен ытларахӑшӗ аслӑрах ҫулхисем. Маргарита Романова ҫак ҫуртра 40 ҫула яхӑн пурӑнать. Йывӑр пулнине пытармасть вӑл. Ҫапах та ватлӑха ҫӗнӗ хваттерте канлӗ ирттерме май пулнишӗн савӑнать. Йывӑр, конечно, пулнӑ. Вӗре шыв ҫук, газ ҫинче ӑшӑтнӑ, ҫӑвӑнмалли ҫук пулнӑ, пӳртре сивӗ пулнӑ. Каҫса ирттертӗмӗр ӗнтӗ йывӑрлӑха, тепӗр ҫӑмӑллӑха кӗрсе ӳкетпӗр. Лайӑх. Спасибо администрацине пирӗншӗн тӑрӑшнӑшӑн, пире лайӑх услови туса пама тӑрӑшнӑшӑн. Вӗри шыв ҫук, стенасем ҫурӑлса пӗтнӗ. Ҫумӑрлӑ ҫанталӑкра маччаран шыв юхать. Ку ҫеҫ-и-ха? Начар енсем чылай. Ҫӗнӗ ҫурта куҫасси кӑна савӑнтарать телейлисене. Ҫак куна вӗсем чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Татьяна Олейникова та ҫӗнӗ хваттершӗн хӗпӗртет. Вӑл малашне пурӑнмалли вырӑна та кайса курчӗ. Ӑна кунта питӗ килӗшнине пӗлтерчӗ. Ой, какой красивый балкон! Мама дорогая, да тут вторая комната, посмотри, я сейчас заплачу. Куҫран савӑнӑҫ куҫҫулӗ тухать, чӗрере хумхану. Ҫумрах ача лапамӗпе сачӗ, лавккасем, икӗ сыватмӑш, шкул. Транспортпа кирлӗ ҫӗре ҫитме чарӑну та ҫывӑхра. Кинемее кил умӗнче саксем пурри кӑмӑлне ҫӗклерӗ. Урамра уҫӑлса ҫӳренӗ хыҫҫӑн ларса канмалли вырӑн пур. Ӗҫ планӗпе килӗшӳллӗн 2022-2023 ҫулсенче 698 ҫынна ҫӗнӗ хваттерпе тивӗҫтермелле. Эппин, республикӑра хӑтлӑ вырӑнта пурӑнакансем нумайлансах пырӗҫ.